Ia, faatalofa ia te oulua tausala i lenei foi aso Gafua. Malo foi le folau, malo le lea le usuai le malulu i le galuega. Ia faapea foi le faatalofa i le Susuga ia Tavai, ia malo foi le tauatai i lenei aso muamua foi o le galuega. Malo lava faamalosi, malo tautua i lau Afioga. A faamolemole Galumalemana, e a mai le weekend, ia faapea foi le tau i le tatou atunuu pele i Samoa. Manaia le tau i le faaiuga o le vaiaso, malosi foi lava ia le tulaga i le savili o le tuaoloa, aua o lea e faapea mai le Ofisa o le Tau, lea foi na aumai nei le tala o le tau nei i le 5 i le vaveao, o la e lava e malosi ia le tuaoloa. A o lea la ua faapea mai le Ofisa o le Tau o lapataiga mo ogasami, ia ua faamalosia, o fautuaga o savili malolosi ua faamalosia, ae ua faaleaogaina fautuaga o galu fafati maualuluga, ia ma faaleaogaina fautuaga o lologa mo nofoaga tu matafaga maualalalo. Ia, o le tala lena mai le Ofisa o le Tau i lenei aso Gafua ma le faafogafoga a le tatou atunuu. Malo lava faafetai. A Galumalemana e mafai ona e saunoa o lo o taua faapea e 400 faiaoga ma tagata faigaluega o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu, a lea o le a galulue i le taimi o le fono o le Malo Taupulega? Ia, fai si toatele tele o le auaunaga lea mai le Matagaluega o Aoga ma Aganuu o lea nei ua faamoemoe galulue i le vaiaso foi lenei lea na faagasolo ai ia le fono o Malo o Taupulega. Ou te iloa tasi lea o Matagaluega toatele a le Malo, o le Matagaluega o Aoga. Ia fua foi lea i le toatele o i latou lea o le a galulue ai, aemaise lava le toatele i faiaoga. Ia, o lea sa maua le matou feiloaiga foi ma le Faatonu Sili po o le Ofisa Sili foi o le Pulega o le Matagaluega ma ia faailoa ai le tulaga lea. Ae o le taimi tonu lea, ua faapena foi ona malolo ia aoga, aua e 3 vaiaso ia ua faailoa e malolo ai aoga i le masina lea o Oketopa, ia o feagai ai nisi o faiaoga ma nisi foi o tagata faigaluega o le Matagaluega, galuega e fesoasoani ai ma lagolago atu i le tatou taligamalo. Malo, malo saunoa lenei foi taeao. Ou te talitonu sa tatou talanoa foi i se taimi e le i mamao tele atu. Faalauiloa foi se tasi foi o vaega sa fesoasoani atu ai le Malo o Niu Sila e faatupe, e pei o le faata foi la lea e faaaogaina ia mo le siakiina o i latou ia e malaga atu i totonu o le tatou malae vaalele, aemaise foi o atu a le aumalaga. O fea, o le a la se tulaga ua oo i ai le faaaogaina o lea masini i le taimi lenei? Faafetai. O le vaiaso lea na tea nei na tatala ai e le Taitai foi o le Malo ia lea foi vaega taua o auaunaga i totonu o puipuiga o le tatou malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo. Ia ma o lea e matau atu, ia pei o i ina i si outou Malo lea sa maua mai ai le fesoasoani, 2 miliona le tauaofai o masini nei o le a sueina ai ia tagata malaga foi faapena ona suea latou ato. Ia ma e maua uma ai lava po o a mea la e tauave e le tagata po o feoai ma ni auupega ma tulaga faapena. O le taua lea o le fesoasoani lea a Niu Sila. Ia ma e matau atu, o lea ua amata faaaoga ia le masini faata fou lea. Ia a o lumanai ai ia le tatou taligamalo ia Oketopa, e toatele nisi o le a malaga mai ai ma e moomia ai ia auaunaga nei i masini faata mo le sueina o tagata malaga ma latou ato. Ia atonu o le fesoasoani foi lena a Niu Sila, e ui lava ua faataugata mai tou visa, ia a lea e fesoasoani mai ki o tatou atunuu. Sao. Ah, lelei. Ae le i talanoa i taaloga a Felekia aoga faamolemole Galumalemana. A sa ou tau faafofoga ifo aua lea na maua na fai le sailiga seleni a le tatou Manu Samoa i le faaiuga o le vaiaso. Ia, sa ou faatoa ou maua ia nisi foi o faamatalaga i le sailiga tupe lea a le tatou lakapi Samoa i le faaiuga o le vaiaso, luga o upega tafailagi, ia ua oo i le aso Faraile. Ia, o lea la sa matau atu i ai, o lea sa faatino lava le sailiga tupe lea aua o lea sa faailoa e le Taitaifono foi i le feiloaiga ma Tusitala i se vaiaso e le i mamao atu, o la e silasila e faatino se sailiga tupe. Ia atonu la, o sailiga tupe lea aua o le faamoemoe o le 100 tausaga o le tatou lakapi, lea ua atoa, ia ma le faamoemoe a maua ai se tupe, ia ona fuafua lea mo le tatou malaga taamilo lea i Europa lea ua i ai le faaiuga a le Komiti Faafoe e le taunuu. Ia, ae a faapea e tele se seleni, ia, faapena foi ona oo i ai le faasoa i le tulaga lea ma faaauau ai. A o le tulaga lea Tavai moni o lea sa faatino ia sailiga tupe foi i le faaiuga o le vaiaso a le tatou lakapi. Ae matau atu ai ua i ai isi lea sa aumai a latou faamatalaga foi ma faailoa mai ai lea faamoemoe. 123,000, ia tailo lea aua o le tupe lena lea ou te vaavaai atu na maua. 123,000 tālā, ia atonu o la e tau faamaopoopo nisi foai e ono maua ai se isi faaopoopoga. Ae ou te vaavaai atu i le faamoemoe, e le faapea ni tupe sa masani ona maua i tatou sailiga tupe mo le taaloga lakapi. O nisi lava o tatou sailiga tupe, o lea ou te manatua i taimi o wheelbarrow, tetele lava seleni na maua ai. Ia, a vaavaai atu i le sailiga tupe lea, ia, pei ua ese foi le lagona o tagata i lenei taimi. Ia, e sao lava, aua e le sususa aso. E sao lelei. Lelei, so ua leai la ni suega siampini aoga na o taaloga ia na fai a Feleki foi aso nei, o le sao lea. Ia, ioe. O lea sa faatino lava ia taaloga Sone, i le lea sa pisapisao ai le malae o le Apia Park foi i le lava ai aso i taaloga Sone A, B ma le D. O lea la sa maua le matou feiloaiga lea ma le Ofisa Sili foi i le faaiuga o le vaiaso o le Matagaluega o Aoga. Lea la sa faailoa ai foi e le Afioga ia Au, e pei o le o le faaletonu lea ua le taunuu ai le sailiga senpini o senpini lea na fuafua o le aso 30 o le masina lenei o Aokuso e faatino ai. Ona ua o le sasi lea o le asosi foi lenei o ulu aoga o Kolisi Maualuluga lea e tapenaina taaloga aoga a. Ai ua tuai ia latou ona fai le avanoa o le malae. Ia e toe taufetuli atu e fai le avanoa lea mo le sailiga siampini aoga. Ia ua uma na book e le e le Manu Samoa mo ana taaloga i le masina fou o Setema. Ia ua toe taumafai la ia Setema se avanoa ua le mafai ua kupu foi le masina o Setema. A o le tulaga lena, pei foi lele o se faatamala foi o le asosi i le tuai o latou tapena. Ia lea ua le maua ai se avanoa e faatino ai ia sailiga siampini. Ia ou te iloa, lea sa faagasolo taaloga a Sone, ia ou te iloa foi po o le la tausaga fou, ia ua i ai se faamoemoe e faatino ai, ma o lea e vaavaai atu foi aua o le isi tulaga sa fesili i ai le Ofisa Sili, o le a sana silasila i ai mai le tulaga lea i le Faauluuluga o Matagaluega o Aoga a le Malo i tulaga foi i faasalaga e pei ona aafia ai le Kolisi o Sagato Iosefo, a, i le lē toe auai i le taaloga aua e 4 tausaga lea e faasala ai. Ia po o le a se latou silasila i ai, pe le ua mamafa tele le 4 tausaga, pe talosaga atu i le asosi o ulu aoga e toe tuuifo lava le 2 tausaga, a. Ia, a o le tala mai la a le Ofisa Sili, o la sa latou feiloai foi ma le asosi, ia, na foi ua avatu i ai ia le latou tuualalo, ia atonu e o i ai se tulaga faapena e toe silasila ifo i le 4 tausaga pe le i ai se isi faaitiitiga o le taimi o le faasalaga. Malo faafetai mo lenei taeao. Ia, o lau auaunaga foi mo le atunuu ia tatou tala mai Samoa pe a tala valu o le taeao nei. Ia, faailoa ia po o a nai vaega ua e tapena i ai faamolemole. O tala mai le Faamasinoga Tavai ma le faafofoga o le tatou atunuu, o lea ua faaauau ona nofo taofia pea i le vaaiga a leoleo i le falepuipui Tanumalala le susuga ia Samuelu Sua, tasi foi o lo o faapena ona molia mai isi e toafa. Ia ona o le mataupu foi lea i suesuega lea sa faatino e aunoa ma se ioega a le Matagaluega a le po o le Komesina o Leoleo i le maliu o se tasi foi alo o le tatou atunuu i na i le faalavelave tau taavale i Vaitele Uta lea ua savalia nei le 3 tausaga. O lea ua faamuta le pipisi ai o le faamai o le dengue fever po o le fiva ponaivi, se tala fiafia mo tatou tagata malaga mai Tavai. O lea ua uma ia le pipisi o le faamai. Faamautu le polokalame o le faauuga foi o le Afioga i le Aki Epikopo Filifilia, ia o le Ekalesia Katoliko po o le Puleaga foi o Samoa Apia. Ua siitia i le 10 aso e ulufale atu ai o tatou tagata, faapena foi tagatanuu Amerika Samoa e fia malaga mai i le aiaiga foi lenei e ulufale aunoa ma se pemita. O lea ua toe saili se isi faiaoga o le tatou au lakapi taitoafitu o le Manu Samoa, ina ua faailoa lautele ai le faaiuga a le Komiti Faafoe ua faamuta le konekarate. Malo faafetai tele lau Afioga Galumalemana mo lenei taeao. Tautua mai le tatou galuega le amataga o lenei vaiaso. Manuia faiva o lenei aso uso. Ia, faapena foi le amataga o le vaiaso i lena itu o le tatou aiga, ia po o le tatou galuega foi. Faafetai lava. Le Afioga Galumalemana Tumanavao TPL Tegavaia, ia ma le tatou talanoaga le amataga o lenei vaiaso ua tatou i ai le tautua mo le Samoa 15 93 amo.